Prezidente Repúblika José Ramos Horta husu membru governu liuhusi ministru no sekretáriu Estadu sira antes foti desizaun atu hasai ka sobu eskola ruma tenke hanoin didi'ak, se lae bele hafo'er governu nia naran. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e bainhira hatán perguntas husi jornalista sira relasiona ho konstrusaun Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato ne'ebé afeta ba Eskola São Miguel iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato kuarta ne'e. Primeiru, ita hotu hatene, ha'u hatene, eskola ne'e nia importánsia ba edukasaun iha Timor, ba mídia, televizaun, ha'u sempre elojia, até internasionalmente ha'u ko'alia, únika eskola iha mundu, ba nivel sekundáriu, ke iha sira-nia televizaun rasik, estudante sira mak halo be notísias, halo leitura, ne'e, news, halo produsaun, buat hotu-hotu. Derrepente, ha'u simu informasaun, mai husi diretór eskola, Armindo, triste loos, elementus balun bá iha ne'ebá, haruka ha'u haree fotografia, ha'u akompaña. Klaru, governu, rai ne'e Estadu nian, i governu iha planu halo loke estrada, aumenta estrada, halo negosiasaun, halo akordu. Maibé la avisa, la hatete buat ida, estudante sira eskola iha Manas, derrepente to'o iha ne'ebá, obriga hasai sesaun. I osan seidauk transfere, seidauk simu. I tanba sá, ha'u-nia akonsellamentu ba governu mak ida-ne'e, kuidadu ho ida-idak nia hahalok. Hanoin didi'ak, sukat buat hotu-hotu. Tanba depois governu nia naran mak fo'er. Tanba ministru balun, sekretáriu Estadu balun, ho arrogánsia, la hanoin didi'ak, la sukat, balun. Uluk, tinan ruma liubá, hotu-hotu kritika Arte Moris, duni sai husi sira-nia fatin ne'e. Momentu ha'u mós kritika. I ha'u mak hetan solusaun. Dada sira, bolu sira mai Palásiu Prezidensiál. Fó ajuda ba sira. Agora, derrepente, haree ida-ne'e. Nusá la hein tiha semana ruma. Horta hateten presiza iha sensibilizasaun no presiza tetu buat hotu antes hasai desizaun ruma. Xefe Estadu rasik hakfodak bainhira rona governu sobu Eskola São Miguel ne'ebé seidauk transfere osan ba eskola refere. Emerenciana Pinto, STL News.